llwyd ydw i, ac yn 20 oed ges i bwl drwg o iselder, a drodd wedyn yn anhwylder bita. Mae'n brofiad fydd gyda fi am byth, ac yn un sy'n dal i wyro i ben bob hyn a hyn. Ond un o'r pethau dwi'n difaru peidio gwneud yn fwy yn ystod y cyfnod tywyll yna yw siarad. Bod yn onest, gyda fi fy hun a'r bobl oedd agosa atai. Yn y podlediad yma, rydyn ni am edrych ar y berthynas rhwng pobl ifanc a'i iechyd meddwl. Sgwrsio gydag unigolion sydd wedi ac yn dal i wynebu cyfnodau anodd, a dysgu beth sydd wedi helpu nhw i ymdopi. A dygymod gyda'r hyn sy'n cuddio, tu ôl i'r wen. Holly Rhys Ellis a Lewis Owen sy'n ymuno fi yn y bennod yma. Unigolion gwirioneddol ysbrydoledig sy'n rhannu a thrafod eu profiadau nhw o fyw gydag anhwylder bita, yn bennaf, cyfyngu bwyd ac anorexia. Fel ych chi'n gwybod, mae be ni'n trafod heddi yn agos at ynghalon ni hefyd, gan bod da fi rhywfaint o brofiad personol o anhwylder bita, a fi, fel chi fi'n gwybod, yn rili angerddol am y ffaith fod angen mwy o addysg ynghylch hwn i gyd. A Lewis, os da i at y ti gyntaf, fi'n gwybod bod hwnna a'r sgwrs iechyd meddwl yn gyffredinol yn rhywbeth ti'n teimlo'n gryf iawn y gylch yn yw e? Ie, dwi wedi siarad lot am hwn, ond sy'n credu mae angen i ni newid y ffordd dwi'n siarad am iechyd meddwl yn gyffredinol. Dwi'n clywed pobl yn dweud pethau fel mae ganddi hi iechyd meddwl, neu mae ganddo fe iechyd meddwl, sydd ddim yn gwneud unrhyw synwyr. Mae pobl yn dweud iechyd meddwl fel bydai'n gyflwr, ond mae gan bawb iechyd meddwl fel iechyd corfforol. Mae pobl yn gallu bod yn iach yn feddyliol, neu mae pobl yn gallu cael problemau iechyd meddwl. Yn union fel bod yn iach yn gorfforol neu cael problemau gyda beth bynnag. So, mae angen edrych arno fe fel yna yn gyntaf. Mae pawb â iechyd meddwl, wedyn ni'n gallu edrych arno fe fel angen i ni wneud pethau i gadw'n iach yn feddyliol, a wedyn os oes yna problemau, wedyn ni'n gallu trin nhw. A dwi'n credu mae gweld e fel yna, a llai fel abstract, yn mynd i helpu lot o bobl cael mwy o help, achos os mae yna problem corfforol, os mae yna boen rhywle neu beth bynnag, ni'n mynd i'r doctor. Felly, os mae yna rhywbeth yn bod o ran iechyd meddwl, dylwn ni'n neud yr un peth a cael triniaeth neu siarad gyda rhywun i gael rhyw fath o driniaeth. Felly, dwi'n credu mae meddwl amdano fe fel yna yn mynd i wneud lot o wahaniaeth i bobl i gallu teimlo fel bod nhw'n gallu siarad amdano fe. A nes di ddweud wrtha i pan gaethon ni sgwrs am hwn, ni gyd yn gwybod beth yw symptomau anwyd, neu ni gyd yn gwybod erbyn hyn symptomau Covid neu beth bynnag. Felly, pam nag ni'n gwybod y symptomau am anwylderau, yn fe? Dyna fe, a bydd pawb, dwi'n siŵr, neu bron pawb, yn profi rhyw fath o problemau iechyd meddwl yn ei bywyd. Iselder, gorbryder, falle anhwylder bwyta. Felly, ond dyn ni ddim yn dysgu yn yr ysgol, neu ddim yn dysgu'n gyffredinol. Sut mae hwnna'n edrych? Dwi'n credu ni'n gweld delwedd o fel iselder neu gorbryder yn y cyfryngau neu ar teledu sydd bach yn romanticised, a dwi ddim yn gywir. Felly, mae deall beth yw gorbryder neu iselder neu beth bynnag, sut mae hwnna'n edrych, sut mae'n cael ei brofi. Bydd hwnna'n gwneud lot o dda hefyd i pobl gallu adnabod yn eu hunan, ond hefyd mewn aelodau'r teulu, mewn ffrindiau, a fel dwi'n dweud, mae'n dod lawr i wedyn, pobl yn teimlo'n fel bod nhw'n gallu siarad am y peth gyda'i gilydd wedyn. Os mae rhywun yn cael anwyd, chi'n trafod y symptomau fel arfer, ni'n gen i peswch, gen i tymheredd, beth bynnag. Felly pam dyn ni ddim yn gwneud un peth gyda iechyd meddwl? Ie, mae mor wir ydw e. A Holly, ydy hwnna'n adleisio falle y brofiadau di neu siwr i ti'n tymlo am y sgwrs ac am y sgwrs am anhwylderau bita falle yn benodol? Ie, definitely. Mae angen i fi wenu'n edrych nôl, ond pryd o'n i'n isel iawn yn wneud lefel A. A am ryw reswm, o'n i jyst yn teimlo siwr gymaint o siom am dimlo mor isel, dimlo'r gorbryder na. O'n i'n defnyddio esgus fel
pen tost, neu o'n i'n teimlo o'n i'n teimlo'n sic, neu o'n i'n meddwl, os byddwn ni'n defnyddio esgus o rhywbeth ffisegol i gyfro lan y symptomau iechyd meddwl, am ryw reswm o'n i jyst yn meddwl mae fe'n justified, fydde rhywun yn deall. So ie, mae fe yn canu gyda fi o gwbl, ie, ydy. Bron bod hwnna'n fwy derbyniol y fe. Ie. A ni wedi gwella, mae pethau yn gwella, ond fi'n credu bod ffordd eitha pell da ni fynd, a gobeithio felly gallwn ni gyfrannu rhywfaint tuag at hwnna heddi. A felly, os gallwn ni fynd nôl i'r dechrau, Lewis, ti'n hapus felly i gymryd ni trwy dy brofiad personol di a'r ffactorau neu'r amgylchiadau felly nath gyfrannu at dy anhwylder bita di? Ie, so i ddechrau, mae gen i gorbryder, a nes i dechrau profi hynny pan o'n eitha ifanc, jyst ar fi'n dechrau ysgol uwchradd. A nes i dderbyn triniaeth am hynny trwy'r ysgol, nes i cael cwnsela gyda'r ysgol. Ond ar y pryd, o'n i'n ifanc, yn 11, 12, o'n i ddim cweit yn deall beth oedd gorbryder. Oedd hwn nôl yn 2006, a doedd ddim lot o bethau am hwnna. Oedd y cyfryngau cymdeithasol yn ifanc iawn, felly o'n i ddim cweit yn siŵr. A nath e gwella, ond wedyn pan nes i dechrau arddegau cynnar, felly 14, dyna pryd o'n i'n dechrau ddim yn hoffi'r ffordd o'n i'n edrych. A mae lot o pobl yn arddegau eisiau ffitio mewn, eisiau bod yn cael ei derbyn gan pawb. A dwi'n eitha typical o ran stori fi o anhwylder bwyta, lle o'n i ddim cweit yn hoffi sut o'n i'n edrych, a o'n i'n edrych ar bawb o gwmpas fi, ffrindiau, meddwl dwi eisiau edrych fel nhw, gweld pobl ar teledu neu ar cyfryngau cymdeithasol, a meddwl, maen nhw'n edrych fel yna, pam dwi ddim yn edrych fel yna, mae rhywbeth bod gyda fi. A wedyn eisiau gwneud rhywbeth am y peth, a wedyn gyda hwnna, yn wedi pan oedd gen i gorbryder anyway, oedd hwnna jyst i slipio yn fwy a fwy wedyn i'r feddylfryd sydd yn glannu ni yn maes anhwylder bwyta. O'n i heb dod allan ar y pryd, oedd hwnna'n lot o ddrysu o gwmpas hwnna, felly oedd hwnna ddim yn helpu chwaith. Dwi'n siŵr oedd hwnna'n diategu at falle ddim yn hoffi fi neu sut ni'n edrych. Ie, ath e'n wath, pan o'n i'n tua 16, wefannau fel Tumblr a Instagram really ddim yn dda ar gyfer delwedd. Mae'n un peth nawr, os nid yn waith. A jyst eisiau edrych yn ddelfrydol. Does dim ddelfryd, ond chi'n creu hynny. Ond gyda fi, o'n i'n ymwybodol iawn o be o'n i'n neud, ond o'n i'n methu cael fy hun allan o hwnna. A nes i colli lot o bwysau. A ie, oedd e jyst i mynd o waith ac yn waith. A wedyn, pan nes i dechrau prifysgol, nath e gweithegu eto, achos credu dechrau amgylchedd newydd, cwrdd â pobl newydd, a mae bach o relapse yn digwydd, achos ti eisiau pobl i hoffi ti. A pan dwi'n siarad amdano fe, dwi'n dal yn teimlo rhyw fath o gywilydd, achos ys dim byd yn bod gyda edrych unrhyw ffordd, a dwi'n gwybod hynny, ond yn fy mhen, mae fy menydd fi yn dweud na, mae angen edrych fel hyn. A i fi, dwi'n eitha typical o ran roedd cyfryngau cymdeithasol a'r cyfryngau di siapo hynny gyda fi, a dwi'n gwybod mae hwnna'n eitha mawr gyda menywod yn wedig, gyda magazines yn dweud mae rhaid i fenywod edrych fel hwn, ond nid fel hwn, ond fel hwn. A i wneud yn anoddach i fi fel bachgen, roedd dim really sôn am hynny. Oedd pobl yn ymwybodol bod cymaint o bwysau ar fenywod i edrych rhyw ffordd ddelfrydol i fod yn denau neu i edrych yn berffaith. A dim yr un peth gyda dynion, neu dim cymaint o pobl yn siarad am hynny, felly oedd hwnna'n diategu at y cywilydd a teimlo fel yn methu siarad amdano fe. A hefyd, os o'n i'n siarad amdano fe, oedd yna poeni wedyn, fysa'n cael fy awtio. So, oedd lot o heina gyda hynny. Felly, o beth ti'n gweud, mae fe wedi datblygu, wel, mae'r salwch yn ganlyniad uniongyrchol o drial efelychu delwedd. A mae hwnna'n frawychus ydw e. Ond wedyn, sut nath hwnna ware mas wedyn? Nes ti lwyddo i edrych
fel y ddelwedd o ti'n crefu, a wedyn o ti'n hapus gyda hwnna, neu wedyn oedd y goalpost yn cadw symud mewn ffordd? Dwi'n credu, i fi, a dwi'n nabod lot o bobl arall sydd wedi cael anhwylder bwyta, bys ni byth yn hapus gyda'r ffordd o'n i'n edrych, a dyna'r problem. Nes i colli pwysau, pan o'n i yn y chweched dosbarth, nes i colli eitha lot o pwysau, a o'n i edrych yn edrych, a wedyn, o'n i dal ddim yn hapus, ond oeddwn i ddim eisiau colli mwy o pwysau, achos wedyn, gyda dynion, mae'n ddelfryd bod angen edrych yn cyhyrog a edrych yn toned, a wedyn ni fel, dwi'n really dena nawr, so rhaid i fi edrych fel hwn, a wedyn oedd gen i gormod o ofni rhoi pwysau ymlaen, achos, yr holl meddwl, mae rhaid i fi edrych yn dena, mae fy môr, mae'n anodd cyfleu mewn geiriau, dwi'n siŵr bod chi'n gwybod anyway, ond yn y bôn, o'n i byth yn mynd i fod yn hapus gyda'r ffordd o'n i edrych, achos bydd wastad rhywbeth yn fy mhen yn dweud, na, ti ddim yn edrych yn ddigon dda, neu na, dych chi ddim yn edrych mewn y ffordd neis. A dwi ddim byd i wneud gyda bod yn fein. Mae angen cyfleu hynny, achos y problem yw body dysmorphia fel maen nhw'n galw fe, lle dych chi ddim yn hapus gyda beth chi'n gweld yn edrych, achos ti'n methu gweld sut chi'n edrych go iawn. A pan nes i colli pwysau, mae pobl yn dweud pethau fel, you're lovely and slim. Neu, yn wedi pobl hŷn, a dyn nhw ddim yn golygu unrhyw beth wael. Maen nhw'n dweud e fel compliment. Ond be dyn nhw ddim yn sylwi yw, mae hwnna'n bwydo'r afiechyd yma. A os mae pobl yn dweud, you're lovely and slim, neu sylwadau fel yna, mae'n ategu at y meddwl, mae angen edrych yn dena i fod yn dderbyniol. Ie, achos mae'n ei ti dymlo bod ti wedi cyrraedd rhywle, lle oedd bobl yn rhoi validation wedyn i beth o ti wedi wneud, ti'n modd? Ie. Oedd gymaint o heine, fel ti'n gweud, oedd gymaint o heine mewn mlaen dy ti o ran y rhywioldeb, y pwysau mai edrych fel rhywbeth arbennig, a wedyn am hwn ni, yr anhwylder o dyffordio ymdopi, cyfyngu beth o ti'n bita, achos dyna oedd, eisiau ni egluro hynna, cyfyngu beth o ti'n bwyta oedd dy outlet di, ynddo fe? Nawr y rheolaeth mewn ffordd, a holi, mae rheolaeth, mae fe'n air mawr ydw e, ac i ti, dy stori a dy brofiad di, yn un traumatic o oedran ifanc iawn i fod yn deg, ynddo fe? Ie, i fod yn hollol onest, fi'n siŵr bod fi wedi anghofio lot o beth nath ddigwydd, achos o'n i mor ifanc, ond yn yr un ystod, fi hefyd yn cofio siwgr mynd ohono fe, achos oedd e mor traumatic. So, o'n i'n 11 pryd dechreuodd e, so o'n i dal yn yr ysgol gynradd, mynd gan i blwyddyn wech, a fi jyst yn cofio siwgr mynd o bwysau i, fel wedodd Lewis, i edrych yn ddelfrydol, i edrych yn denau, i'r boes i ffansio fi, achos oedd y boes yn lico'r merched poblogaidd, a oedd yn bert a denau yn athletig, a o'n i jyst yn timlo'r pwysau yna, a fydde neb yn edrych yna rhywun oedd yn fwy, oedd gyda spots ar ei crôn nhw, dim na fel oedd e'n gweithio, so timles i'r pwysau yma, dechreuais i colli lot o bwysau. Es i'r ysbyty lleol yng Nghyfyrddin, Llangwili, ond oedd y cyfleusterau ar gyfer 3 pobl gyda anhwylder bita ddim na. So felly dath pobl doctoriad lawr o Gaerdydd, a yng Nghaerdydd oedd na inpatient unit ar gyfer pobl gyda afiechyd meddwl. So dim ond anhwylder bita, oedd e ddim yn specific ar gyfer pobl gyda anhwylder bita. Oedd e'n cwmpasu pobl gyda iselder, schizophrenia, bipolar, so oedd e'n lot i gymryd mlaen yn 11. Wnaethon nhw y penderfyniad dylsen ni fynd i aros yng Nghaerdydd yn yr unit yma, gyda phobl oedd yn 11 i 19 mlwydd oed. So felly nes i symud i ffwrdd o adre. Fi'n cofio gweud hwyl fawr i mam a dad, fi'n credu fydd hwnna byth yn gadael fi. A wedyn o fyna nes i colli lot fwy o bwysau. Oedd angen i fi fynd mewn caderolwyn achos o'n i ffili gerdded. A o'n i ddim yn gwybod dim am hwn, ond nath y doctor oedd yn edrych ar ôl fi cael sgwrs gyda dad.
A o'n i dim ond i ffindio mas hwn tua 5 mlynedd yn ôl. Nath y doctor dweud, os dwi ddim yn bita dim byd, dim ond pythefnos fydd da hi i fyw. Yr adeg ni ges i tiwb, so o'n nhw'n rhoi'r nutrition trwy tiwb. A oedd y profiad ni mor traumatig, o'n i just fel, mae bita just yn well na'r profiad na o cael tiwb. A ers ni, nath e cymryd cwbl o fisoedd, ond nes i gwella a nes i wneud lot yn well, a es i'r ysgol uwchradd wedyn, lot yn gryfach, a wnaethon nhw dischargio fi, so o'n i'n wneud yn eitha dda. Ond ers ni, fi wedi bod ran a lawr. Ie. A fi'n credu na fel fydd hi am, felly am weddill y mywyd i, just copo. Ie. Mae hwnna'n rhywbeth dwi wedi kind of dod i dderbyn nawr, sy'n gwybod amdano ti. Achos credu weithiau, mae yna myth lle mae pobl yn dweud, chi'n gallu cael gwared o hwn, a wedyn, you cured, a mae di mynd. Ond sa'n gweld e fel na, mae'n fwy fel cyflwr. So fel, bydd e wastad yna, ond weithiau bydd e, dwi wastad yn gweld e fel, ti'n gwybod fel eczema neu psoriasis neu rhywbeth. Chi wastad cael e, a weithiau chi'n cael flare-ups, a wedyn chi'n gorau gwneud pethau i, edrych ar ôl e, a wedyn bydd e'n mynd, bydd e'n kind of diflannu ychydig bach am gyfnod, a wedyn bydd rhywbeth yn digwydd a mae'n dod nôl. A mae edrych arno fe fel na i fyd, kind of helpu fi byw gyda fe'n fwy. So, dwi'n disgwyl e, ond nid mewn ffordd negyddol, ond mewn ffordd practical, fel os mae'n dod nôl, dwi'n gallu gwneud stuff i rheoli fe. Ond achos i fi, pan o'n i'n meddwl, I gotta get rid of it. A pan o'n i'n methu wedyn, oedd hwnna'n kind of neud fi disgyn yn fwy. Fi'n cytuno. Ac o ti'n barod yn tymlo euogrwydd, a wedyn ti ddim angen y methiant na'r ben popeth arall i ti. Mae'n gymaint yn mynd mlaen beth bynnag. A newn ni ddod at hwnna ar fel i chi yn llwyddo nawr i falle byw gyda ge, achos mae hwnna bendant, fi'n cytuno Lewis, ni angen rhannu'r neges positif yna, bod modd byw gyda ge, yna fe. Ond Holly, waw, mae jyst gwrando ar stori ti, o'n i'n gweld ymateb Lewis a fi fyna, mae fe'n anhygoel o stori, a fi'n gallu uniaethu gyda ti o ran y peth na o gau lot bant, fi'n ffodus iawn fi ddim wedi cyrraedd y pwynt lle fi ysdi. Ond i ti'n cofio fe'n dechrau magu gwreiddiau, o ti'n ymwybodol ar y pryd, neu wedi adnabod ers neu beth oedd fel y trigger cychwynnol na? Fi'n gwybod ti wedi sôn am falle yr peth ma beth i bechgyn yn ffansïo ti a eisiau falle edrych, ond ti'n cofio wedyn fe'n mynd ac yn arwen at? Oedd e jyst yn whirlwind. Nes i just golli control a o'n i ddim yn sylweddoli beth o'n i'n neud. Oedd yr anhwylder bita nath e just cico mewn a o'n i ddim yn, o'n i'n teimlo fel oedd dim control dy fi. Fi oedd yr anhwylder bita, oedd Holly wedi mynd a hwnna oedd yn bywyd i. Oedd e just yn slippery slope. A fi eisiau twtio hefyd ar y ffaith, es i i'r ysbyty a o'n i yn mor sal, dyw e ddim yn gwneud profiadau unrhyw un arall sydd ddim mor sal â ni yn unrhyw llai bwysig, achos o'n i wystod pryd ni yn y prifysgol a ni ddim mor sal a beth o'n i'n 11. O'n i'n teimlo fel nes i ffeili, o'n i ddim yn digon da, oedd angen i fi golli mwy o bwysau i bobl i gymryd fi'n serious, ond fi'n dechrau dod i sylweddoli, does dim mots pa mor wael i chi, chi'n digon wael i gael yr help nawr. Mae hwnna'n rhywbeth, mae hwnna'n taro nodyn dy fi yn enfawr a gweud gwir, achos fel chi'n gwybod, fel fi ni wedi trafod, pan o'n i 13 o'n i, o blwyddyn 8 yn ysgol uwchradd, a fi'n gwybod beth ddigwyddodd, ond fi'n gwmws fel ti, Holly, fi'n gwybod beth ddigwyddodd, ond sa'n cofio popeth, i'r pwynt lle, achos bod ni yn recordio'r podlediad yma, nes i ofyn i mam, beth ti'n cofio o'r amser yna, os nag os ti bod fi'n gofyn y beth bynnag, a wedyn nath i hala neges nôl i fi, yn gweud y pethau yma, a dim cof dy fi ohonyn nhw, o gwbl. Ond mae rhai pethau, fel ti'n gweud,
na i byth angofio. A yn ffodus iawn, nes i ddim cyrraedd pwynt traumatig orfod gadael cartref, gadael mam a dad ag ati, ond fi yn cofio'r pethau yna, a di nhw byth yn gadael ti. Ond fi wedi teimlo bod fe ddim yn ddigon o beth i fi warantu rhannu lot. Hynny yw, mae bobl yn gwybod, a y bobl sydd wedi bod yn agosa ata i fi wedi gweud wrthyn nhw, a fi wedi rhannu fe gyda ffrindiau arall sydd wedi dioddau. Ond diolch am ddod â hwnna lan, mae fe yn bwynt pwysig i wneud, achos fel ti'n gweud, os ych chi bod trwy rhywbeth, dim ots i ba raddfa, really, mae e'n bwysig yn yw e. Sori, o'n i jyst eisiau dweud hefyd, pryd o'n i yn y brifysgol a nes i cyrraedd pwynt lle oedd pwysau fi'n gret, oedd neb yn poeni, ond lan fynnyn, oedd rhywbeth arall yn digwydd, a na pryd nath e taro fi, does dim ots pa pwysau i fi, mae'r struggle dal na. So, dyw e ddim yn llai bwysig o gwbl. Dwi eisiau cyffwrdd hefyd, pan ti'n just dweud nawr bod ti wedi diflannu ar anhwylder bwyta yna. I fi, mae fe fel bod, fel fi hun yn logical, dwi'n gwybod dim ots beth yw maint unrhyw un, a byswn ni byth yn beirniadu neb ar sut maen nhw'n edrych. Mae pawb yn edrych yn wych fel ydyn nhw. Ond wedyn, mae fel bod yr anhwylder bwyta yn rhywbeth arall yn dy ben. Mere exception. So mae fel cael rhyw fath o demon bach yn dy ben, a wedyn mae'n dweud, ond nid ti. A wedyn, mae'n toxic iawn, achos weithiau, a mae hwn dal yn digwydd, a dwi'n dal fy hun yn neud e weithiau, achos mae fe'n habit. Os dwi'n cerdded heibio fel drych neu rhywbeth, a dwi'n edrych ar adlewyrchiad, os dwi'n meddwl bod fi'n edrych yn denau, bydd rhywbeth yn fy mhen yn mynd, ti'n edrych yn dda. Achos ti'n edrych yn denau, a mae hwnna mor toxic, a dyna sut nath e dechrau, ages yn ôl, a nawr, mae fel, dwi wedi byw gyda fe'n cymaint o amser, mae'n dal pethau dwi'n neud, sy'n mynd i aros gyda fi trwy amser, fel pan dwi'n cerdded o gwmpas, dwi wastad yn fel dal fy mola mewn, a fel tensio fe, a dwi'n neud e heb feddwl nawr, a pob tro dwi'n cerdded heibio drych, dwi'n syco fe mewn. A dwi wedi ffeindio fy hun, a dim ond yn ddiweddar nes i actually sylwi ar hwn, ond pryn iawn a dwi'n actually edrych ar fy hun mewn drych. Achos dwi ddim eisiau gweld e. Exactly. Sa eisiau edrych yn y drych, a wedyn bydd hwnna'n fel wneud fi teimlo'n crap. Na. A chymod beth yw'r pethau gweitha yw pan chi'n mynd i restaurant neu chi'n mynd mas neu chi'n mynd i rywle lle mae drychau, am rai chi eistedd ar flaen y drych. A fi wastad fel, Bwyta. A fi'n mynd mas, a fi'n gweld, a fi'n trial wneud yn siŵr, heb wneud ffys. Na, ysdi dda i ochr hyn, mae'n okei. Fod ti ddim yn gorfod gwynebu di'n yn y drych. Fi'n gwybod. Wel, ydw e. Fi'n iawn i'r drychau sydd da fi yn y tŷ, really. So nhw yna i fi edrych, na i edrych yn bert. Ond fel, o ran wedyn, recovery. Mae'r gair I hunan yn fel, mae'n scary, mae'n cario lot o bwysau fan hyn yn y cyd-destun ma. Mae gymaint yn dod gyda fe, ond oes e. Ond beth oedd y pethau na falle nath helpu? Siwr oedd y broses yna o adfer I ti, Holly? Achos ti'n modd, mae bobl yn gweud bod recovery'n bosib, ond mae hwnna yn ei hunan o roi pwysau rhywun yn diwedd. So, siwr oedd y broses na o adfer I ti? So, yn debyg I Lewis, o'n i'n cytuno'n llwyr gyda beth o ti'n dweud amdano y pwysau yna o bobl yn cadw dweud. Hyd yn oed actoriad yn dweutho fi, a nyrsys yn dweud, mae fe'n bosib I ti I wella'n llwyr, I gael gwared o hwn, a jyst y pwysau, a wastad yn teimlo fel bod fi'n ffeili achos bod fi ffili cyrraedd y pwynt yna. So, fi wedi dod i'r pwynt lle, fel Lewis, fi jyst yn derbyn mae yna niggles yn mynd I fod na, ond beth I fi ddim yn ei wneud yw I gadael i'r anhwylder, cael fi mewn man, lle fi ffili mynd mas am bryd y fwyd gyda'n partner I, neu fi ffili falle cael hufen ia ar y traeth. Fi eisiau dal cael yr adegau yna lle mae bwyd yn
rhywbeth i fwynhau, a dyw'r anhwylder bita ddim yn cymryd droso, ond felly derbyn hefyd, mae niggles mynd i fod na. Yeah. A nath therapi chwarae rhan mowr yn hwnna, pan o ti yn Gaerdydd ag ers ni? So, erbyn nawr, fi yn, sa'n siŵr os chi wedi clywed am CBTE. So Cognitive Behavioural Therapy Enhanced. Mae fe'n specific ar gyfer pobl sydd gyda anorexia neu anhwylder bita. A fi'n dod tuag at y diwedd o'r sesiynau ni gyda psychotherapist. A mae cael rhywun hefyd, therapist, fi'n rili dod mlaen gyda neu lot o wyniaeth. Fi wedi cael eitha lot yn y gorffennol, lle dyw'r just heb gelo gyda nhw. So fi'n credu mae hwnna'n bwysig hefyd. Os chi ddim yn dod mlaen gyda'ch therapist chi, does dim mots gofyn am rhywun arall, achos mae fe'n gallu gwneud lot o wyniaeth ffindio rhywun chi dod mlaen da. A mae'r sesiynau CBTE wedi helpu lot. Yn diolch, fi'n mor ddiolchgar bod fi wedi cael yr help yn enwedig cyn Covid, achos sa'n siŵr pa mor anodd mae fe nawr. A mae wedi cael yr help na wedi bod yn gret, a hefyd fi wedi ffindio mynd at lyfrau. Mae lot o lyfrau mas na hefyd sydd wedi bod yn gret fyd. Be amdano ti, De Lewis? Oedd e'n brofiad tebyg i ti, oedd yna bethau penodol nath helpu a chefnogi dy adferiad di? Fel yn hodri, dwi dal yn y broses o adfer, a bydd e byth yn dod i ben. A bydd rhai diwrnodau yn well ag eraill, a bydd cyfri calories neu checo calories yn mynd i fod yn rhan o fy mywyd, achos dwi'n neud e weithiau heb bwriad. Os ti'n pigo lan yr paced o rhywbeth yn siop, mae llygad fi'n syth yn mynd i'r calories ar y blaen, a dwi'n methu stop yn neud hynny. Ond dwi wedi cael profiad eitha ddim gret gyda ffindio help. So, nes i ddim wedi ffindio help yn ysgol, nes i gadael ysgol, nes i colli lot o bwysau pan o'n i'n 18, a wedyn nes i dechrau prifysgol, pethau gweithygu. A achos o'n i mas ar ben fy hun, o'n i'n gallu, oedd yn haws i fi peidio bwyta, basically, achos o'n i'n gorau coginio fi hun. So i fi, o'n i'n fel, gret, so sa'i angen cuddio, o'n i'n taflu bwyd ffwrdd, ers dim prynu fe. A wedyn, yn y prifysgol, nath pethau gwella chydig, achos nes i symud mewn gyda fy mrawd yn yr ail flwyddyn, felly oedd hwnna wedi helpu eitha lot, achos oedd yn gorfod i fi bod yn well, achos o'n i ddim eisiau fe ffeindio allan. Ond wedyn, o'n i ddim yn gwybod le i fynd, sut i ffeindio help. A nath pethau gwella, nes i ffeindio perthynas cyntaf fi, pan nes i gorffen prifysgol, a am y tro gyntaf, o'n i teimlo fel bod rhywun wedi derbyn fi am fi. So oedd y pwysau yna i edrych rhyw ffordd neu i, neud i fi hun edrych rhyw ffordd. Nath o'n dechrau mynd yn llai, achos o'n i'n gallu am y tro gyntaf teimlo fel, actually dwi'n edrych yn okay, dwi'n iawn. Ond ar ôl tipyn, nath hwnna the novelty wore off. Wedyn, nes i cael peaks a troughs, a es i at y doctor am y tro gyntaf, pan i'n fel tua 22. A nes i cael profiad ofnadw, achos y peth gyntaf nes i ddweud, y tro gyntaf, I want to be seen for eating disorder. A y peth gyntaf nath e ddweud yw, get on the scales. Edrych arno fi, a nes i cerdded allan, achos o'n i fel, oedd fel slap yn y gwyneb, a wedyn, es i nôl a gofyn am help eto, a es i ar rhyw cwrs mindfulness, a oedd yn hollol grŵp therapy nawr, stafell tua 30 person, o'n i ddim yn teimlo'n cyfforddus, a nes i gofyn, dwi eisiau gweld un o'r ddyn, a wedyn nes i ddim mynd ar hwnna, achos nes i gadael, nath nhw'n cymryd fi off y list. A wedyn nes i trio mynd yn breifat i cwnsela. Oedd hwnna'n dda, ond o'n i methu fforddio fe ar ôl cwbl o sesiynau, achos oedd y mor ddrud. So dwi dal heb cael lot o look gyda ffeindio help proffesiynol, ond dros amser dwi wedi teimlo'n well o ran siarad gyda ffrindiau fi a teulu fi, so dwi'n agored iawn gyda nhw, a nhw sydd wedi bod yn gefnogaeth enfawr i fi. A heb ddyn nhw, fyswn ni byth
yn y man lle dwi nawr. A bys ni'n dweud probably yn y man gorau dwi wedi bod ers fi datblygu'r hwn. Ond o ran ffeindio help proffesiynol, dwi datblygu cael amser dda o gwbl, yn anffodus. Mae angen gwneud lot well fel gwlad dwi'n credu. Wel, mae hwnna'n neud fi mor grac. Chos, a ti'n wel, fi'n credu oedd ymateb y ddwy ohono ni, i'r doctor yn gofyn i ti fynd ar y scales. Mae hwnna'n ei hunan y dwe, yn mynd nôl i be wedwn ni gynne. Sdim ots, faint mae rhywun yn pwyso. Mae'n ei fi'n grac. Mae'n infuriating. Achos dwi wedi cael y profiad na fyd o mynd i weld GP, a nath ei gofyn i fi fynd ar y scales, achos oedd angen iddo fe ysgrifennu'r BMI ar gyfer y referral letter na'r un o'r needs. A wedyn wedodd wrtho fi, well, it doesn't look like you have an eating disorder. You're pretty fit to me. Nes i cael rhi peth? Nes i adael, a ni just fel, so dylse fi ddim cael help? More frustrating. Dwi ddim yn neud sens. Ond mae hwnna fel dweud wrth rhywun sydd wedi cael Covid yr enghraifft. Oh, you got healthy lungs? Exactly rhywun peth. O'n i'n baffled. Mae'n teimlo fel ti'n ôl am 50 neu rhywbeth. Fel, mae fe mor outdated y ffordd. Dwi'n credu, a dyna beth sy'n wneud lot o newid. Fel ni wedi teimlo'n eog, os nad ydych chi'n edrych yn really denach, edrych yn sal, chi'n methu cael help. A wedyn, yn dyfeddol, ti'n meddwl, os rhaid i fi colli mwy o bwysau i fi cael help. So, mae'n just, mae fe'n neud lot o newid, a ti'n meddwl wedyn, ti'n teimlo'n eog yn fwy, a wedyn mae'n vicious cycle. So, dwi'n credu mae angen i'r gwasanaeth iechyd a gwasanaeth iechyd meddwl yma yng Nghymru, ac ym Mhrydain probably, fod lot well. Mae'n just mor rwystredig clywed, achos yn enwedig i ti fel bachgen, achos dyw e ddim yn rhywbeth mae bobl yn siarad amdano ddigon o safbwynt chi fel dynion. A fi'n credu mae'r ystadegau yn gweud rhywbeth fel 60% o fechgyn neu dynion sy'n dioddef ddim yn mynd a gofyn am help. Ond o ti, yn rhan o'r canran nath fynd, ddwyweth a ddim cael help. A mae hwnna just yn wrong. A fi hefyd yn gwybod, a ni wedi trafod hyn, wel, dim un o chi wedi cael unrhyw fath o fynediad i therapi trwy gyfrwng y Gymraeg. Ar yr NHS. A, chymod, mae rhaid iddo fe gael mwy o sylw. Fi'n cytuno yn llwyr, a fi'n credu mae hwnna yn bodlediad ar ben ei hunan. Fel y peth nesaf, actually, fi eisiau gofyn i chi, achos ni wedi cyffwrdd arno fe rhywfaint, ond y cyfryngau cymdeithasol. Ble mae'r scales. Ond fi mor falch bod fi ddim wedi gorfod delio gyda hwnna i gyd pan o'n i'n sal ac yn tyfu lan. Achos, Lewis, mae'n gallu bod yn platform eitha toxic yn yw e. Mae'n gallu bod yn beryglus, actually. So, pan o'n i yn 4, 5, 6, oedd hwn nôl yn fel 2008? 2007? Dwi'n hen. Dwi'n hen iawn. So kind of, ar y pryd hynny, oedd social media yn eitha kind of newydd, t'mod, oedd dim lot o'ch chi'n gallu neud, a dim lot o fel, dim cymaint o regulations sydd nawr. A roedd pethau fel Tumblr a Instagram yn llefydd toxic iawn. So, t'mod, ar y pryd hynny, y delwedd oedd denau iawn. T'mod, edrych yn denau iawn i bawb, really. A oedd y iaith yn cael defnyddio yn toxic. A dyna'r unig delwedd chi'n gweld, a chi'n gweld pobl yn dweud pethau fel too fat, neu, t'mod, too this, too that, neu not this enough. Mae'n stico gyda chi, a mae'n fel barrage o just toxicity. Ond hefyd, roedd sa'n eisiau dweud yr enwa, achos mae'n triggering, ond roedd mudiadau a hashtags arbennig i hybu anholiadau bwyta, fel anorexia, a nhw'n rhoi tips i bobl ar sut i golli pwysau, neu sut i guddio bwyd rhag rhieni, pethau fel yna. A dwi'n cofio un episod o Skins, lle oedd un o'r cymeriadau Cassie, oedd ganddi hi anholiad bwyta, a oedd hi'n dangos i cymeriad arall sut oedd hi'n iddi hi edrych fel bod hi wedi bwyta, ond oedd hi heb bwyta.
A edrych ar hwnna nôl nawr, dylse hwnna beth wedi cael ei roi ar teledu i bobl ifanc, achos ydyn fel step-by-step guide to how to be, whatever. A cofio dysgu hwnna, a o'n i fel, dwi wrth i wneud hwnna nawr. Ond, dwi'n cyfryngu'r cymdeithasol, a hyd yn oed nawr, dwi'n credu, mae'n waith beth, pethau fel Facetune. Mae mor normal i bobl edrych lluniau nhw i cael beth bynnag, whatever. A wedyn, maen nhw'n creu delwedd o'i hun sydd ddim yn bodoli a byth mynd i fodoli. So maen nhw'n gweld llun o'i hunain yn edrych fel yma, a bydd e byth yn edrych fel yna yn y drych. A dyna wedyn sy'n mynd i creu mwy o broblemau. Achos os chi'n newid y ffordd chi'n edrych, eich hips a pethau, dyna'ch esgyn chi, a maen nhw byth yn mynd i newid. A mae hwnna'n mynd i rhoi mwy o tan i'r holl beth. Ond yn credu, fyswn i'n dweud, y cyfryngau cymdeithasol oedd un o'r pethau mwyaf oedd wedi tegu at anhwylder bwyta fi. Achos o'n i'n gweld y pethau yma, a o'n i'n teimlo'n waith ac yn waith, eisiau newid i edrych fel y pobl o'n i'n gweld y cyfryngau cymdeithasol. A fel ti'n gweud, mae dal yn bodoli, a mae hwnna'n frawychus, really, yn enwedig fel ti'n gweud gyda'r filters a hwnna i gyd. Ond fel, ochr arall y geiniog, Holly, mae posib iddo fe gael ei ddefnyddio at diben positif hefyd yn osa? Definitely. Na'r un o'r pethau sydd wedi really helpu fi yw Instagram a YouTube, a trio ffindio'r pobl fi'n teimlo sy'n mynd i helpu fi a cael gwared o'r negeseuon negatif a phobl felly fi ddim yn teimlo sy'n mynd i helpu mewn unrhyw ffordd. So fi definitely wedi trial ar Instagram edrych ar pobl sydd felly pob lliw crôn, pob maint, just fel maen nhw'n dweud, diversify your feed, mae fe'n neud lot o waniaeth. Achos mae siwr gwmyn o bobl mas yna, dim just un delwedd dylse pawb dilyn. Mae lot o gwahanol sizes, gwahanol taldra, style gwallt. So, na beth i fi wedi really trial, a mae fe yn helpu. So fydden ni yn dweud i unrhyw un, i trial dilyn pobl sy'n ysbrydoli chi. Mae'n lot well nawr, dwi'n meddwl, gyda pethau fel yna. Mae lot mwy o pobl o wahanol cefndiroedd a edrychiad yn rhoi hynna mas na fel role models. A dwi'n neud yn un beth. Dwi'n dilyn lot o wahanol bobl nawr. A mae wedi gwneud cymaint o dda i fi. I gymharu a sut oedd cyfryngau cymdeithasol i fi nôl, 10 mlynedd yn ôl. Mae'n mudiad positif fel body positivity movement di really dod trwodd sy'n wych. Ond dwi'n credu mae angen i'r platfformiau yma wneud lot mwy i cael gwared o'r ochr tywyll na. Achos dwi dal yn gweld bod yna hashtags sydd yn helpu pobl i fod yn sal. Nath rhywbeth dod mas yn yr newyddion amdano Instagram a'r hashtags, sa'n siŵr os wnaethoch chi glywed amdano fe, ar gyfer anhwylder. Man wedi wneud rhywbeth amdano fe. Mae yna warning yn dod lan, so os chi'n mynd ar fel hashtags specific, falle hashtag anorexia neu rhywbeth, mae warning yn dod lan rhag ofn bod pobl yn edrych am ysbrydoliaeth i golli pwysau. Ond... A falle fyd fel dilyn bobl sydd ach am wystera o bosib hefyd, yna fe? Neu, fel chi wedi gweud, yn regulated, qualified, regulated, pethau sy'n mynd i roi gwybodaeth gywir, yna fe? Achos, gyda fi enghraifft, oedd diffyg gwybodaeth, achos o'n i'n methu cael mynediad i unrhyw gwasanaethau. Un peth nath really helpu fi, fel yn Holly dweud, oedd YouTube. Mae yna YouTuber o Canada, a mae hi'n nutritionist. A mae hi yn... Beth yw enw hi? Oh, god. Mae hi'n blond. Rhywbeth sharp, ife? Mae hi'n blond. Fi'n gwybod, mae hi'n gret. So dwi'n anghofio Abby Sharp? Abby Sharp fi'n credu, Mae hi di helpu fi cymaint, achos mae'r influencers ma yn neud what I eat in a day. A mae mor fel afresymol. Mae'n eitha toxic, actually. A mae hi yn ymateb i be maen nhw'n dweud. A mae hi fel, wel, dyw hwnna ddim yn ddigon o fwyd. Fas ni wedi ychwanegu mwy o fraster neu mwy o carbs i hwn i wneud yn iachus. A o gwylio hwnna,
o'n i'n actually meddwl wedyn, pan dwi'n bwyta, dwi angen mwy o carbs, dwi angen mwy o fraster gyda hwn. A mae'n neud fi'n meddwl fwy am cael diet cytbwys. So mae gwylio pobl fel hi, dwi'n caru hi, mae hi wedi helpu fi cymaint. Mae hi'n gret. A ti'n meddwl ti'n gweud fel i ti, ac eto, falle, o safbwynt bachgen, faint o ddylanwad gath e pan, nath straeon pobl fel Nigel Owens neu Freddie Flintoff, pan gaethon nhw i ryddhau, oedd hwnna'n beth positif o ti'n tymlo wedyn, achos y straeon positif ma, a'r negeseuon positif ma, ni eisiau clywed yn y fe? Ie, bendant. Dwi'n meddwl mae angen ni siarad mwy am anwelder a bwyta a delwedd corfforol gyda dynion, achos pan mae pobl yn sôn am, os ti'n googlo body dysmorphia, fel arfer pethau sy'n dod lan, fydd lluniau menywod, sôn am fenywod, y pwysau gan magazines i fenywod, edrych hwn a whatever. Mae hwnna'n valid iawn, ond mae angen siarad am ddynion hefyd, achos mae'n effeithio. Dwi'n nabod, cwbl o bechgyn eraill sydd â body dysmorphia, ond nhw'n methu siarad am y peth, achos maen nhw'n dweud pethau fel, sa'n gallu cael hwnna, achos dim ond i ferched mae hwnna. Fel, na, mae angen... Dyna lle mae lot o broblemau, a ni'n gwybod bod hwn yn broblem yn gyffredinol gyda dynion, lle mae pobl ddim yn siarad am unrhyw problemau iechyd meddwl iselder yn bendant. So, pan mae'r problemog yma yn siarad allan yn gyffredinol, mae'n gwneud cymaint o les i bobl, achos normaleiddio yw siarad am y peth. Mae pawb yn siarad am, injuries rugby, fine, ond pam ddim anwelder bwyta? Ac am hynny, mae gyd hefyd yn dod nôl i'r iaith i ni'n defnyddio fe'r iaith sy'n cael ei defnyddio o gwmpas anwelder bwyta, a fel i ni wedi cyffwrdd bach yn barod, yr iaith i ni'n defnyddio gyda'n gilydd. A mae fe mor bwysig yn ymwaholi i fod yn ymwybodol o sut i ni'n siarad â rhywun a'r effaith mae hwnna'n gallu cael ar berson. Mae pobl jyst yn sôn amdano fel i chi'n edrych, jyst pidwch, jyst dim pwynt. Felly sôn am fel maen nhw fel person, yw nhw'n garedig, yw nhw'n gwenu lot, yw nhw'n gwisgo sgidiau neis, neu sut mae gwallt nhw'n edrych heddi. Jyst dim pwynt dweud wrtho rhywun, o ti'n edrych yn denau, neu ti wedi colli pwysau, achos dyw hwnna jyst ddim yn helpu unrhyw un. Na, dwi'n cytuno llwyr. A dwi'n casau hynny pan dwi'n clywed pobl yn dweud, chi wedi colli pwysau, chi'n edrych yn gret. Fel, be mae hwnna'n golygu? Dwi'n jyst ddim yn helpu. Na. Sa'n deall, fel cymdeithas, mae'n cymaint o bwysau sy'n cael ei roi ar edrychiad pobl. Ond mae yna ddelwedd, mae pawb, fel cymdeithas, mae yna ddelfryd sydd i edrych, ond dyw hwnna ddim yn gwneud sens, achos mae pawb yn wahanol. Dyna'r beth gorau am bod yn fodynol, bod pawb yn edrych yn wahanol. Ond dyw pobl ddim yn golygu yn y beth wild o hynna, achos mae'n rhywbeth sydd cael ei rhoi yn ein pennau nhw pan o'n nhw fach. Maen nhw'n clywed mam yn dweud yn ei rhywbeth. Ond dwi'n credu mae angen bod yn fwy ystyriol, just meddwl chydig bach mwy am y pethau ni'n dweud, achos ni ddim yn gwybod be mae rhywun yn mynd trwyddyn nhw. A hyd yn oed pethau fel iselder, pobl yn dweud, I feel so depressed, pan maen nhw'n drist, achos mae fe'n, mae'n kind of fel trivialises, y cyfler yma, a wedyn falle bod pobl ddim yn cymaint o ddifri. A dwi'n wedi clywed pobl yn dweud rhywbeth ofnadw fel, I look so anorexic in that picture. A dwi'n just fel, paid y dweud hynny. Mae'n affiach, meddwl, bod pobl yn meddwl fel yna. So mae angen i just, fel cymdeithas, mae'n ailfeddwl o ffordd ni'n defnyddio iaith. Achos ni'n... o'n i just moyn dweud, sneb rili yn gwybod y reswm bod rhywun wedi colli pwysau. Felly bod nhw wedi colli pwysau achos maen nhw wedi colli rhywun a maen nhw'n galaru. Neu felly maen nhw wedi colli pwysau achos mae dan nhw cancer. So mae dweud wedyn wrtho nhw bod nhw'n edrych yn dda a bod nhw actually'n sal. Sut mae hwnna'n helpu unrhyw un. Ond fi yn deall hefyd, fel na i ni wedi cael ein magu dros y flynyddau. Mae edrych yn denau yn edrych yn dda. So mae fe'n anodd.
dyna beth o'n i'n mynd i weid, mae fe bron yn natur ni, a hefyd bod yn ofalus fe, chos ni'n efelychu iaith ni'n clywed, falle os ni'n clywed iaith negatif, yn y felywys, iaith negatif neu niweidiol, mae'n rhan o natur ni wedyn i efelychu hwnna. Ie, achos, mae enwedig os ni'n mynd nôl i fel, y 50au a'r 40au, oedd cymaint o bwysau. Enwedig gyda menywod ar sut dylai'r fenyw delfrydol edrych. A wedyn, chymod, mae diwylliant diet ma sydd wedi bodoli ers degawdau di kind of siapo cymdeithas, dwi'n credu. A wedyn mae bod mor normal i pobl mynd ar diets, achos mae, fel bikini body ready, mae hwnna yn rhywbeth sy'n mor normal nawr. Mae pobl yn dweud, sa'n gallu gwisgo bikini na, neu sa'n gallu gwisgo hynna achos sa'i wedi colli pwysau eto. Fel, ond pam sa'n colli pwysau i gwisgo dillad? Ond dyna'r peth o fe, mae eisiau fe ddod hefyd, mae rhaid i feddwl am fel ni'n siarad o bobl arall, ond mae rhaid fe ddod o tu fewn yn osa. Fel bod, rhoi mwy o ystyriaeth i fel ni'n siarad yn hunain, achos fi'n gwybod chi, fel, byddech chi byth, fi'n siŵr, yn siarad gyda ffrindiau neu teulu neu beth bynnag yn y ffordd chi wedi, a falle dal yn siarad ych chi'ch hunain. Rhaid ni fod mor ofalus o hwnna. A Lewis fel nawr, o ti'n siarad am yr ddelwedd na ti'n gweld yn y drych ac yn casau e, wyt ti neu wyt ti bron a chyrraedd, ti'n gallu bod bach mwy caredig at y person yna, a siw mae hwnna wedi effeithio, perthynas ti dy bwyd erbyn hyn? Dwi wedi cael perthynas anodd gyda fy hun dros y blynyddoedd, a mae'n mynd lan a lawr. Ond... Ti'n grêt, Lewis. Diolch yn fawr. Ni gyd yn wych. Fel rhywun gyda gorbryder hefyd, mae hwnna jyst ategu at y fe. Dwi beth yn gallu gwneud pethau'n iawn. Dwi beth yn mynd i wneud cwblhau pethau i'r golau, whatever. Ond gyda ers Covid, mae hwnna wedi newid y ffordd dwi'n meddwl eitha lot, achos mae'n kind of siarad fi lan ychydig, a dwi'n meddwl, mae'n troi mwy bwyslais ar iechyd fi, a bod yn iach, eisiau bod yn iach, achos mae cymaint o sôn am afiechyd am y blwyddyn a hanner diwetha, pobl yn marw, pobl yn bod yn sal gyda Covid. Mae'n kind of bod fel reset i fi a meddwl, dwi eisiau pwysleisio mwy ar fy iechyd fi, a fod yn iach, nid yn denau, neu nid edrych rhyw ffordd. Ond achos mae'n dweud, os chi'n iach a chi'n dal Covid, chi'n mynd i fod yn llai tebygol o fod yn really sal. So dwi wedi bod yn gwylio Abi Sharp a ffocysu ar fel sicrhau bod fi'n bwyta diet dda, a sa'n neud pethau fel os dwi'n bwyta siocled, fyddai ddim yn wedyn colli'r pryd nesau i wneud lan am y calories, pethau fel yna. Dechrau meddwl, dwi angen bwyta cymaint a hyn o bwyd y dydd, dwi angen cael hwn a hwn, ond nid ffocysu ar fel mesur popeth, ond just bwyta beth sy'n dda. A hefyd, pethau fel rhedeg a gwneud weights i sicrhau bod fi yn cryfhau fy nghorff. A achos hwn, dwi wedi gweld, dwi wedi rhoi pwysau ymlaen, achos cyhyred, ond dwi ddim wedi bod yn teimlo'n wael am hynny. Mae'n brofiad od iawn, achos mae fy nghorff wedi newid siap i beth oedd e. Dwi ddim mor denau. Dwi wedi kind of hoffi hwnna, achos dwi'n gallu gweld bod fi'n edrych yn gryfach, a dwi'n edrych yn iachach. Felly, fes i ddim yn dweud bod fi'n caru beth dwi'n gweld yn rhywbeth, ond dwi'n teimlo'n well am y ffordd dwi'n edrych. A dyma probably y gorau dwi wedi teimlo am sut dwi'n edrych erioed. Mae mor amazing i glywed. A'r peth pwysica yn hwnna am hwnni yw bod ti felly'n teimlo'n gryfach. Dim jyst bod ti'n meddwl bod ti'n edrych bod ti'n teimlo'n gryfach, bod ti'n teimlo'n iachach. A chymod, mae'r ddau i chi wedi gweud. Mae hwn yn rhywbeth fydd gyda chi am byth. Dysgu byw gyda fe, mae rhywun yn byw gyda fe, mae rhywun yn neud.
a dyw'r hang-ups na byth yn gadael rhywun, ydyn nhw holi, ond fel, siwr i ti'n ymdopi gyda dy berthynas ti dy bwyd, a fel, os da ti rhyw fath o go-tos, sydd yn helpu ti i fyw gyda o ddydd i ddydd? Ie, so gyda anhwylder bita fi, o'n i byth yn defnyddio ymarfer corff, o'n i byth yn obsessed yn biti fe, so o'n i yn eitha iach fel o'n i'n approachio ymarfer corff. So fi yn dwlu ar redeg, a fi'n neud yn siŵr fi ddim yn redeg pob dydd, dim ond cwpl o ddyddiau ar wythnos. Mae fe jyst yn neud rhywbeth, mae fe'n codi fi pryd fi'n teimlo'n isel, a fel lewis, fi jyst yn teimlo'n iachach amdano fe, a fi'n trial meddwl fel i fi eisiau bod pryd i fi'n 80, i fi eisiau dioddau osteoporosis achos fi heb cael digon o calsium, neu i fi eisiau fod yn gryf, gallu cerdded o gwmpas, cario siopa. So meddwl amdano ni fel ni. Peth arall sydd wedi helpu, llyfrau, mae llyfrau wedi bod yn gret. Just darllen am biti shwt mae edrych ar ôl yn hunan, mindfulness books, self-help books, mae reina wedi bod yn gret hefyd, a podcasts. So mae lot o podcasts mas na, mae reina wedi bod yn gret fyd. So yeah, mae da fi list fan hyn. Gret, newn ni gael list gadael i bawb o bod. Ie. Gallwn ni gyd wneud tro a chlywed a darllen mwy a ddysgu mwy fi'n credu. Sori Lewis, beth ydych ti'n mynd i weid? Ie. Efallach chi be nath Holly dweud, achos dwi'n unio'r un peth. So o'n i ddim yn defnyddio ar y corff gyda'r anhwylder bwyta. Ond dwi wedi dechrau rhedeg, 2016 nes i ddechrau, dwi'n meddwl. Achos yn i eisiau neud rhyw fath o marfer corff, ond nid rhywbeth mewn tîm, achos o'n i'n rhy fel, o'n i'n poeni gormod. So o'n i'n neud rhedeg, a dros y blynyddoedd, dwi wedi gwella, dwi'n neud hand marathons a stuff nawr, a dwi'n caru fe. A un peth sy'n credu sydd wedi dangos bod fi wedi newid mewn ffordd dda yw, hyd yn oed bod fi'n neud e, a obviously dwi'n llosgi calories yn neud e, sa'n ffocysu ar faint o rhedeg dwi angen neud i golli pwysau. Dwi eisiau ffocysu ar faint o rhedeg dwi'n neud, achos dwi eisiau curo amser fi. A fel ddoe, i fod yn onest, o'n i'n cael diwrnod bach crap, o'n i'n teimlo bach yn isel. O'n i'n gwisgo dillad rhedeg fi am tua 2 awr, achos o'n i eisiau mynd allan, o'n i'n teimlo fel, sa'n gwybod dod i fynd. A nes i gwythio fi hyn allan o'r drws, a nes i cael personal best fi. Ar gyfer 10k, achos honestly, ar ôl rhedeg, o'n i'n teimlo mor dda, achos nes i neud e, nes i cwblhau hwn, a mae'r endorphins chi'n cael, a chi'n teimlo'n gryf, ond dyna'r thing, ti'n teimlo'n gryf yn feddyliol, achos ti wedi gweithio dy hyd i neud e, ac yn gorfforol hefyd, a wedyn, kind of by-product hwn oedd, achos dwi'n rhedeg lot, mae corff fi eisiau mwy o bwyd. A dwi'n bwyta'r bwyd na, a na'n poeni, achos mae hwn yn obviously gweithred naturiol, sydd lle angen bwyta'r bwyd nôl. So mae wedi helpu fi creu'r eisiau bwyd na, a mwynhau bwyd eto. A peidio teimlo'n eog amdano fe? Ie, hollol. Ond ti'n sgwennu hefyd yn wyt ti, Lewis? Nes i ddarllen y gerdd o ti di ysgrifennu. Waw, mae fe am dy brofiadau di o fyw gyda'r anhwylder bita. Mae fe mor bwerus. Ydy hwnna'n rhywbeth sydd yn helpu ti i allu mynegu dy hun a helpu ti ymdopi? Ie, so, mae sgwennu a cerddoriaeth hefyd yn rhywbeth sydd wedi bod yn help mawr i fi. So fel mae Holly dweud, gyda llyfrau i fi, mae gallu sgwennu a mynegu fi hun, yn allan gerddorol neu'n ysgrifenedig neu gyda'i gilydd. Wedi bod yn rhywbeth, prin iawn dwi wedi rhannu unrhyw beth gyda pobl, ond nes i rhannu'r gerdd yna achos o'n i eisiau codi ymwybyddiaeth. A mae'r gerdd am sut o'n i'n teimlo pan o'n i'n reit yng nghanol yr anhwylder bwyta ar y pwynt mwyaf isel. Achos dwi'n credu weithiau mae'n anodd i bobl rhoi hynny yn y sefyllfa hynny, achos mae'n brofiad mor unigryw, dwi'n meddwl. Os ydych chi heb brofi hynny, i anodd meddwl am sut ydych chi'n meddwl yn y ffordd na. So
mae gallu sgwennu a mynegu fi hun fel, achos o'n i'n methu siarad am y peth yn cymryd amser, ond o'n i'n gallu sgwennu amdano fe, so nath hwnna helpu. A ti di sôn amdano fe fyna nawr, siarad fe, fi'n cael gymaint o fydd o just siarad gyda phobl, fel i ni'n neud nawr, a clywed yn brofiadau pobl, a mae fe'n rhywbeth fi'n cyfadde, fi'n difaru pyd o wneud mwy ohono fe pan o'n i'n iau, ond so fe'n rwydd y dwe, fel Holly, fel pa mor anodd nes ti ffindo fe felly i siarad yn y lle cynta, a rhannu teimladau ti? Wel, pryd o'n i'n 11, o'n i jyst ddim yn gwybod rili beth oedd yn digwydd, so o'n i jyst ddim eisiau siarad amdano fe. Ond wedyn dros y flynyddau, a dod i dderbyn felly bod na problem, mae hwnna wedi wneud agor lan lot yn haws. Hyd yn oed just fel Lewis, felly mae ysgrifennu pethau lawr cynta sy'n poeni fi, a wedyn os mae rhywun yn dod ato fi wedyn, mae da fi ryw fath o syniad o beth sy'n mynd mlaen. Ond ie, mae siarad amdano fe yn gallu bod yn anodd, ond dros y blynydde fi'n teimlo fel fi wedi agor lan lot fwy, a mae fi wedi dod lot yn hawsach, a gyda ni, dyw'r pwysau ar fy sgwyddau fi, mae fe lot llai nawr, achos fi'n gallu siarad beth sy'n mynd mlaen. Ie, mae fe'n helpu. Un darn gyngor fyswn ni'n rhoi i bobl yw y peth gyntaf sydd angen i chi wneud, dwi'n credu, yw siarad gyda chi'ch hun. Achos mae'n cymryd amser i chi derbyn bod na broblem, a bod gennych chi broblem, a bod gennych chi rhywbeth yn bod. A mae'r denial yn gallu bod yn gryf. A dwi'n credu mae angen i chi siarad gyda chi. Achos mae'n really hawdd, dwi'n credu fel pobl, ni'n hoffi anwybyddu problemau ni, neu meddyliau ni sy'n ddim peth dda i wneud. Ond dyna'r peth nath helpu fi, os siarad gyda fi hun am fynd, okay, dyw hwn ddim yn iach. Mae rhywbeth o'i le fan hyn. Dwi ddim jyst yn trio fod yn iachus, neu trio colli pwysau yn beth bynnag. Mae yna broblem. A wedyn, unwaith fod fi gallu derbyn hwnna, o'n i'n gallu wedyn yn ara deg siarad gyda pobl a agor lan dros amser. Ond hefyd, rhywbeth, fel ni wedi dweud gyda pethau eraill, ddim teimlo pwysau i gorfod dweud wrth pawb ar unwaith. Neu teimlo fel chi'n gorfod agor lan nawr, achos os chi ddim yn barod, mae'n gallu bod yn eitha newidiol hefyd. So, bys ni'n dweud, cymryd pethau'n ara a gwneud pethau ydych chi'n cyfforddus yn gwneud hefyd. Mae fe'n rili anodd i agor lan i ddechrau gyda, achos chi'n teimlo fel chi'n cael gwared o'r anhwylder, a mewn ffordd chi'n ffindio lot o gysur yn yr anhwylder. So wedyn mae dweud wrtho rhywun, wel, os fi'n dweutho rhywun, maen nhw'n gwybod, maen nhw'n mynd i trio ffixo fi, ond fi ddim yn barod i rhywun i ffixo fi. So wedyn, chi jyst yn cadw fe mewn, achos chi'n digon gyffyrddus fel i chi. Ond ie, beth i chi'n neud, mae fe'n destructive, a na beth mae'r eating disorder yw i chi gadw fe ato'ch hunan, a i beidio rannu gyda unrhyw un. A i fi hefyd, o'n i'n poeni falle beth fydd yn digwydd i fi. Tymod, fes fi'n gorau mynd i psychiatrist neu i, tymod, o'n i ddim yn gwybod beth fydd yn digwydd. A achos ar y pryd, o'n i ddim yn gwybod lle i ffindio gwybodaeth am triniaeth a pethau. O'n i jyst yn ofn, tymod, beth bydd pobl yn meddwl amdano fi, a dyn nhw'n mynd i meddwl bod fi'n crazy, neu beth bynnag, tymod, yr holl pethau fel yna. Ond, bys ni'n dweud hefyd, un o'r pethau nawr, obviously, dwi'n gallu edrych ach yn ôl, a dwi'n lot mwy hyderus fel person yn gyffredinol. Ar y pryd, o'n i ddim yn meddwl hon lot, ond sneb yn edrych arnach chi. Dwi'n dweud hwnna mewn ffordd mwyaf caredig, ond pan chi'n mynd mas ac yn gwneud pethau, does neb yn edrych arnach chi a meddwl, mae fe'n edrych bach fel hwn, neu bach fel hwn. Maen nhw jyst yn byw bywyd nhw. Maen nhw'n mynd i'r siop, maen nhw'n prynu bara, maen nhw'n mynd rhedeg. Does neb yn edrych arnach chi ac yn beirniadu chi. Yr unig person sy'n beirniadu chi yw chi. Mae hwnna mor wir yn dweud, mae fe mor wir. A fel mae'r cyngor na i gyd mor ddefnyddiol. Beth os nyre bod rhywun yn gwrando sydd falle ffrind neu aelod o'r teulu sydd yn dioddau? Holly, os da ti falle fach o gyngor ar
siwr allwn ni gyd gefnogi rhywun falle sy'n diodde'n well? Siwr allwn ni fod ffrindiau gorau posib? Ie. Wel, yn eironig iawn, nath aelod agos o'r teulu ym mis, wel, o'n nhw'n iste tygau, a nathon nhw mynd trwy brofiad lle o'n nhw'n stryglan lot gyda bwyd. A oedd e'n rili anodd i weld, a fel rhywun sydd wedi bod trwy'r profiad na, oedd trial helpu nhw yn rhywbeth gwbl gwahanol, a ni jyst yn teimlo fel o'n i'n ffeili fel rhywun oedd yn mynd trwy'r profiad na. So, i fi, beth nes i just dysgu, es i ar y we, edryches i lan ar beat. Mae lot o bethau mor ddefnyddiol gyda beat. Fi wedi ffonio nhw cwbl o weithiau a maen nhw wedi helpu. Mae fforums na ar gyfer pobl sy'n edrych ar ôl aelod o'r teulu neu ffrindiau sydd gyda anhwylder bita, neu ar gyfer y person na. Mae fforums ar gyfer nhw hefyd. So, just bydd na am y person sy'n stryglan. Pidwch rhoi unrhyw pressure arnyn nhw i fita. Just gadwch nhw i trio ffigro mas beth sy'n iawn a beth sy'n ddim yn iawn. Achos maen nhw'n mynd mae jyst angen amser arnyn nhw. A jyst bod na ar eu cyfer nhw. Os maen nhw eisiau chat, jyst dim pwysau i wneud iddyn nhw fita mwy, iddyn nhw edrych fel rhywun, a pidwch a dweud fel maen nhw'n edrych waith. Os maen nhw wedi rhoi pwysau ymlaen, just pidwch sôn am biti fe, just dweud bod nhw felly yn gwenu lot mwy, bod lot fwy o egni gyda nhw. Ffocysu ar hwnna yn lle dweud unrhyw comments, just ddim yn ei helpu. Felly, wrth edrych nôl nawr, Lewis, fi'n credu ti wedi cyffwrdd yna fe tyma bach yn barod, ond o wybod beth ti'n gwybod nawr, a gyda'r profiad sydd ati nawr, os rhywbeth fydde ti'n leco gweud wrth y bachgen 15 mlwydd oed na, oedd yn edrych yn y drych, yn siarad yn negatif iawn gyda'i hunan, yn cysau hunan, os na rhywbeth fydde ti yn dweud wrth y person yna nawr? Fyswn i'n dweud, dys neb o gwbl yn meddwl dylse ti edrych rhyw ffordd arbennig, neu dylse chi ymddwyn mewn rhyw ffordd arbennig, achos, does dim ffordd penodol i ymddwyn neu edrych. Mae pawb yn edrych yn wahanol, pawb yn seith gwahanol. Dyna beth yw genetics. Mae'n just digwydd. Fyswn i'n dweud, paid a rhoi cymaint o amser yn poeni am hwn, achos chi angen just defnyddio'r amser hynny i mwynhau bywyd a mwynhau bod gyda dy ffrindiau, paid just cymharu dy hun gyda dy ffrindiau, achos mae ganddyn nhw problemau hefyd. Dy bywyd nhw ddim yn berffaith. A dyna'r thing, mae'n haws dweud dwi'n gwybod, ond a hefyd siarad gyda pobl, paid y dioddau, achos mae peidio siarad am y peth yn neud cymaint o newid, achos yr unig peth sydd yn hen yw chi ddim yn ddigon dda, chi ddim yn edrych yn ddigon dda. Yr holl hunan gasineb ma, a dwi ddim yn mynd unrhyw le. A wedyn, mae'n mynd yn is ac yn is ac yn is. Felly, mae'ch ffrindiau yn mynd i ddeall, mae'ch teulu yn mynd i ddeall, a dim byd i boeni amdano. A dyna'r thing, dim angen ofn, dim angen poeni, achos dim byd bod gyda chi mewn unrhyw ffordd. Diolch. Diolch. Ni gyd angen clywed hwnna bob hyn. Mae hwnna'n helpu. Mae'n helpu. O fel Holly, ti'n bod, rhywun peth, ti felly y ferch 11 mlwydd oed na, os na gyngor bydde ti'n rhoi ddi hi, neu just beth Lewis newydd dweud? Wel, os mae Covid wedi dysgu unrhyw beth i ni, mae bywyd lot rhy fyr i boeni am fel i chi'n edrych, a pa mor denau i chi. A hefyd, fi wastad yn cadw gofyn yn hynna. Fel i fi moyn i bobl eraill i gofio fi,
i fi moyn iddyn nhw gofio fi fel person oedd yn stryglan gyda bwyd, oedd braidd yn mynd mas, oedd ddim eisiau bita beth oedd pobl eraill yn bita, ddim eisiau coginio recipe newydd neu trial cacen wnaethon ni wneud. I fi moyn i bobl i gofio fi yn miserable, i fi moyn i bobl gofio fi fel rhywun byblu, a oedd yn ymuno mewn gyda bywyd, a na beth sy'n really helpu fi a cadw fi fynd, so O, chymod be, wel fi'n mynd i gofio chi'ch dau fel pobl hollol fabulous a mor ysbrydoledig, wir. Mae straeon chi, mae'ch negeseuon chi, maen nhw mor gryf, maen nhw mor bwerus, a gallai ddim diolch digon i chi am y sgwrs yma. Diolch. Diolch yn fawr. Diolch cael ni. Croeso. Nes i wir fwynhau'r sgwrs yna gyda Holly a Lewis, a dwi'n gobeithio'ch bod chi hefyd wedi elwa o wrando ar eu profiadau personol a'r ffaith I bod nhw wedi sgwrsio a thrafod popeth mor agored. Mae'r rhestr yr holl bethau defnyddiol nath Holly a Lewis gyfeirio atyn nhw ynghlwm ar wybodaeth ynglyn â'r bennod yma ar eich platfform podlediad o ddewis. Cofiwch hefyd fod rhestr o wefannau a mudiadau all fod o gymorth ar dudalen meddwl.org. Ac os oes angen cyngor arbenigol neu gymorth proffesiynol arnoch chi, please peidiwch bod ofn gofyn am help. Diolch o galon unwaith eto felly I Holly a Lewis, ac wrth gwrs I chi am wrando. Tan tro nesa, cofiwch eiriau doeth y ddau. Yr unig berson sy'n beirniadu chi yw chi'ch hunan. Felly byddwch yn garedig i'ch hunan. Ac i'ch gilydd. Ti o'n I dweud mae gweld y werth